ushobora kuba uyu munsi uri kurazigzaga, ushobora kuba uri mu bintu ubona bidatomo, bishobora kubona uri mu bintu uvuga uti none iby'ukuri Imana turi kumwe canke ntituri kumwe. Nagira nkubwire ngo muri kumwe. Haleluya, muri kumwe. Imana ntituyibonera gusa mu bintu bigororotse, no mu nkukumanga turayibona. Bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imbere yuko tugantangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru, nje imbere yawe muri kino gitondo ciza ngushima, nje imbere yawe nkuninahaza nifatanya n'inyoni ziriko ziraririmba, n'ivyaremwe byose mu ijuru bidahengeshanya ugutazira no kukuririmbira, bavuga ko wera kugororotse. Natwe nk'abana bawe twifatanije nawe tuvuga ngo urera Mana, uragororotse Mana, uri umwizigirwa Mana, uri umukunzi mwiza, uri umutabazi mwiza Mana, uri byose muri byose kuri twebwe. Rero tugushimiye igitondo ciza c'umugisha duhaye cyo kuba mu ijambo ryawe. Vomerera impemu yanje n'abazokumva bose ijambo, ubavomerere kandi ubagenderere kugira ngo bumve kandi batahure cyo bagomba. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro nishimwe bibi vyawe. Abanda bisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'umutwe tuganira uyu munsi riravuga ngo ntutinye naho hari bihagurutse kukugwanya, Imana irahagurutse kubitesha. Haleluya. Naho hari bihagurutse kukugwanya, Imana ni waba uri mu ruhande rw'Imana, Imana ihagurutse kukugwanirira. Haleluya. Haleluya. Reka turabe Yakobo ingene Imana yamugwaniriye se uko ahagurutse ishavu ryinshi ababaye, ariko Imana iratesha. Reka dusome mu Itanguriro igice ca 31, turasoma kuva ku murongo wa 22 dushikane ku murongo wa 24. Aravuga ngo Labani akurikira Yakobo amushavuriye cyane. Ku munsi ugira gatatu bamenyesha Labani yuko Yakobo yatorotse, ajana na bene wabo, amara iminsi 7 amukurikirana, araruha amuhambiriza ku musozi w'Igileyadi. Mwijoro Imana iza kuri Labani umwaramu mu ndoto, iramubarira iti wirinde ntihagire ijya ubarira Yakobo iryo ari ryo ryose. Amen. Mwumvise Yakobo amaze kubona yuko sebukwe atamukunze, baramuba mufitiye ishari ryinshi, Imana iramubarira atumviriza rero, haguruka ugende kuko ibintu ngaha ntibimeze neza, haguruka usubira iwanyu. Haleluya. Utandukane n'aba bantu kuko aba bantu ugumanye nabo haraho utogera. Haleluya. Kuko natwe twaganiriye turabona neza yuko hari igihe ugendana n'abantu cyangwa ukicarana n'abantu aho gutera imbere bakagusubiza inyuma. Haleluya. Haleluya. Rero bimusaba yuko agira iki, yuko atandukana nabo. Labani ngo siho yarari, hanyuma ngo amazi iminsi 3 amenya amakuru yuko Yakobo yagiye yatorotse. Ngo arababara cyane, aravuga ati ntibishoboka ngo nteza kumukurikira kandi ibi byanye ndabigarura. Haleluya. Ngo hanyuma afajana ngo na bene wabo baramukurikira, ngo hanyuma ngo baramushikira, hanyuma ngo baciye ngo baciye usago hajya abandi usago riri hino, ngo hanyuma ngo mwijoro Imana igira iki, yahaguruka iramubwira tumbiriza rero Labani, ndabona ingene upfuhagira, ndabona imigambo ufise, atuhirahira. Haleluya. Atuzira umuziro, ntagira ijambo nari mubwire Yakobo. Akumva inkoramutima y'Imana, inkoramutima y'Imana. Yakobo araryamye, ntazi habari, ntazi biriko biraba, ariko Imana mwijuru ikidiringa n'abaje kumuhungabanya. Murumva ingene biryoshe ivyo bintu. Inkoramutima y'Imana, Imana irarira amaso. Inkoramutima y'Imana, Imana ntisinzira ku bwayo. Haleluya. Kandi yaranabitubwiye mu ijambo ryayo ngo sinsinzira simpunyiza ku bwanyu ngo mpora ndi maso. Haleluya. Haleluya. Iramubara ati nuhirahire wagira ikintu na kimwe ubwira umusabyi wanje. Labani
Labani agenda imbere ya Yakobo yagiye yoroshe. Haleluya. Bwa burakari bwose Imana yari yamaze kubumukuramo, agenda aciye bugufi. Amen. Atangura kumubara ati Yakobo, ni gute wewe ushobora gutekera ukagenda? Ntusezere ngo ngiri munsi mukuru mpobera abuzukuru banje, nsezera abakobwa banje, dutandukana amahoro. Haleluya. Yakobo amubwiza ukuri, yamubwije ukuri, amubwira ati wewe urazi ibyo wankoreye. Ati nagize ubwoba kubera iki? Kubera amakosa wankoreye yari menshi. Umwidogo abahungu bawe bari bafise narawumva. Nawe ingene wari usigaye ndaba narabibona. Wangunze kenshi, wangunze kenshi. Ndavuga ngo none nibi ndazi ko adashobora kubindekera. Haleluya. Haleluya. Kubera umutima mubi wa Labani byatumye adashobora no gusezera abana biwe neza. Ariko Yakobo kubera yari inkora mutima y'Imana, Imana imuha ibyo yamusezeranije byose. Abamugwanije barahari, mwarabyumva, twarabisomye, twarabonye ko atacata ngo yamugunze incuro 10 zose. Ibyo basezeranye incuro 10 zose abihindura. Yakobo asubira gukora, asubira gushika ku ncuro y'icumi, gushikaho umumarayika w'Imana wenyene ahaguruka aravuga ati ubu uyingira nkora ikintu. Haleluya. Ngira nkora ikintu gituma umwana wanje aruhuka. Haleluya. Ngira nkubwire muntu w'Imana, ushobora kuba umunsi uri kurazigzaga, ushobora kuba uri mu bintu ubona bidatomo, bishobora kubona uri mu bintu uvuga uti none ibyo kuri Imana turi kumwe canke ntituri kumwe. Nagira nkubwire ngo muri kumwe. Haleluya. Muri kumwe. Imana ntituyibonera gusa mu bintu bigororotse, no mu nkukumanga turayibona, no mu misozi miremire turayibona, no mu nzuzi turayibona. Haleluya. Haleluya. No mu bikomeye turayibona mu Imana. Biva ku maso araba. Haleluya. Biva ku maso ariko arabona. Kuko Imana nticagorotse gusa, ahubwo ntigakica n'ahantu hagorotse. Kenshi ahantu hagoye utibaza ko ushobora guhurirayo nayo. Haleluya. Ariko washika imbere ukavuga ati kabisa aha ni Imana yakoze. Yakobo arataha neza n'abana biwe n'ibyo yakoreye byose, atahari umutunzi akomeye kuko Imana yavuganye nawe, ahagararana n'Imana. Imana ntiyamuta mu nzira. Haleluya. Rero umuntu w'Imana, ndakwifuriza kugendana n'Imana, ndakwifuriza kugendana n'Imana, ndakwifuriza kurongorwa n'Imana, ndakwifuriza guhabwa umugisha n'Imana. Haleluya. Kuko umugisha w'Imana uratungisha, kandi umugisha w'Imana uraramba. Haleluya. Haleluya. Kuko umwasi imisi yose we yamakopya, kandi abana b'Imana turakunda gukopya nabi. Kuko nanavuze yari nti iyo wifatanya n'abatari bo wakira umugisha utariwo, ariko igihe wifatanije n'abantu bo wakira umugisha wo. Haleluya. Haleluya. Wakira umugisha wo. Yakobo arataha. Unasomye n'igihe yataha ntibyari byoroshe kuri we, ntibyari byoroshe, ariko kubera Imana yari yamaze kumwemera, kandi Imana yamwemereye ko ataha, kuko kujya guhura na mwene nyina ntibyari byoroshe. Kuko murazi ko batandukanye ari abantu bankana gose, kandi yasi umugambi wo kumwica. Iyo mugambi ntaho wari bwaje. Yakobo ubwoba yari abufise, ariko icyo nakundiye Yakobo nuko yari yaramenye Imana. Haleluya. Yari yaramenye Imana, yo matara n'Imana. Aravuga ati ikintu cyo tuma nseruka imbere ya mwene mama ni Imana yonyene yonyambika igikundiro cyayo. Amenya haja kuvoma, amenya havoma igikundiro, amenya havoma uburinzi. Mbewe uyu munsi ubuvoma he? Ubuvoma nukumenya rero isoko uvomamwo. Yakobo yamenye isoko avomamwo amahoro, amenya havoma umugisha, amenya havoma igikundiro, amenya ko ari ku Mana honyene. Rero umuntu w'Imana, nico nkwifuriza nawe uyu munsi, urondera Imana n'umwete. Uyirondera n'umwete izokugirira neza. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Imana datarugira byose uri mwijuru, sindambirwa kugushima, sindambirwa kukuvuga,
uri Imana y'igitangaza, uri Imana igira neza, uri Imana ihindura ibihe, uko wahindura ibihe Yakobo. Kuri we ntivyari vyoroshe, ariko wagiye ubana nawe, yarenganijwe kenshi, kuko natwe uyu munsi hari benshi barengana, ariko ndasenze ngo uriko ararengana wese yunamurire amaso kuri wewe, kuko ari wewe mucamanza ukuri udaca izangondagonda. Ugirire neza rero abazokumvira ijambo bose Mwami, kugira ngo ribatabare kandi ribatoze indere nziza, bashike ku rugezo bamenya ico bahamagarirwa gukora mu bwami bw'Imana. Data ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, abandi abisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen.